Hawak katingin ha. Para mas maganda doon. Pantay. Kapili. Ito, umaano eh. Bigat ka sa liipan eh. Sa blue. Mataas nga lang doon. Ba't kumanda? Mataas. Ala, dami na lang pretty mo dyan. Doon maganda dito, mataas. Oo. Sama. Sama si daddy. Sige, akit na. Hawak mabuti ha. Hawak ka. Happy. Hawak. Bigat to. Ilis daw. Hawak, hawak. Tapit lang. Huwag mo na malakas. Si Yan baka ano eh. Yan, hawak ka. Mahina lang. Ikot, ikot. Ikot. Ang bigat pala na ito. Mas mabigat dun sa isa. Ikot, ikot. Mahilo na. Mahilo. Hey, Mami! Stop na. Hilo na. O, daan-daan sa pagbaba. Oh. Sige na, baba na. Alis na si Mami. Alis na, oh. Big Mac Burger.